Bishi asurit hadsa ekta te Peren District Ngwalwa town te September 8 laga rati te mota ekjon pra 26 sal maiki ekta ke allegedly rape or physical assault kurishe. Accused to 33 sal Benjamin Tering koi kena identify kurishe. Victim laga family pa Hornbill TV ke kwa laga hisab tu hoile accused pra victim laga private parts te tai laga hat aro objects bi dalishe koi kena allege kurishe. Victim tu itia tai laga halat bishi bia hoi kena CIHSR Referral Hospital te admit kuri kena ase. Family pra etu hadsa opor FIR file kurishe aro police khan pra tai ke arrest kuri luishe. Hornbill TV pra maiki laga halat janibole CIHSR te khota kuria homoi Medical Superintendent Dr. Clement Moming koishe ki victim do 8 din piche de hi treatment aha nimite tai laga bitor de ki ki gushaishe, certain kuribo napari jaishe, hoile bi sa laga hisab hoile sexual assault nishina ase koishe. Abi details sabo reporter Kekesino Keho logote. Hornbill TV, aji apni khan ke bishi mon dukh hadsa ekta ani ase. Aru etu toh ki ase koile toh, etu moina September 8 te 33 year old mota ekta pra 26 year old maiki ekta ke joborjosti kurishe, rape kurishe. Aru etu toh kote hoishe koile toh Ngwalwa village, Peren district te hua laga ase. Tahan toh osol te tai aru tai la didi, tai jon etu aste, tai la didi bi aste pra jani loishe, etu hadsa toh tai la buini ke hoishe koine date 8 laga rati te. Hoile bi etu victim toh sorom lagi kena tai bishi diri eneka lukai thaki kena dukh pai ja toh date 14 te he Peren etu town te jai kena saishe. To sa homoi tai pra doctors khan pra etu CT scan khan bi kurishe. Hoile bi tai bishi dukh pai ja toh tahan yate CIHSR te anishe. CIHSR te ania toh tai ke sida ICU te di dishe koishe. To etu ICU te kile dibo lagishe? Tai la injuries khan toh ki ki ase? Aru utu rati kineka hoi kena tai la didi tai ke kineka condition te paishe? Mohan etia tai la didi ke kotha kuribo. Acha, mohan ke kotha kura karne thanks di ase. Eneka apni khan mon dukh time dibi na. Apni dikhia tak, apni la buini apni duijon buhie, to apni dikhia tak to kiman tak dikhishe aru ki ki hoishe ekbar mohan ke etu laga khisa koi diwa. Tai date 8 rati te tai bhat chat banai khabo koine Benjamin khan pra matishe koina jaishe. To ja tu jaine bhat chat khabo koine ja tu jaina aha te tai tu inia tai ke inia mari di kena na, tai ke inia jokhom kuri di kena inia paise. To aise, to aha time te bi tai ekla ahibo napari kena, means, Benjamin pra he anishe. Benjamin pra ani. Benjamin tu kun ase? Benjamin tu mon la colony te ase, Ngolo busti te ase, to mon ekilo te thake. To tai khan inia bhat chat banai khabo koine ja tu inia tai ke inia kuri di kena ani kena tai he aro inia rakhi dishe. To moi darwaza khuli na saisile, buini tu jokhom pai kena, khun hoi kena inia hili bole bi napari kena, darwaza khula tu tai gusise, berabo bi napari na inia hat aro theng inia kuri na ghor bitor te gusise. To inia hua tu moi tu gusa lagise, etu pra, ki ase, Benjamin ke moi phone kurise, "Apni khan marpit ki ki hoise neki?" koine moi hudisile, "Inia eku marpit hua nai," inia koise. To etu piche te, "Acha, thik ase, inia hoile tu," koine moi chari dise. To inia thaki na tu buini tu bishi, bishi dukh pai jaise. To first time te tu tai bi eku tu koa nai, mohan ke inia hoise, tai ke inia hoise, etu tu eku koa nai. Kile mane tai bi bhoi lagi thakise pare na, inia hua karne eku nakoi kena thakise. To piche te buhi buhi na thaki thaki jai na to tai bishi dukh pai ja karne latrine naja hoise. Etu rati te tai jokhom pai na aha piche latrine naja hoise, pisap naja hoise. Ena howa pra doctor lote loi jaise. To doctor lote loi jaisile, ultrasound kurise. Ultrasound kuri na tu doctor tu eku koa nai. Jai na CT scan kuribi koa pra acha koina aro moi khan tai ke loi na CT scan kuribole aro date 14 te loi jaise. Date 14 te loi jabo koina mohan thakisile, Benjamin laga baba pra gari bhara kuribi koina 3000 tu ani kena mohan ke dise. Ena 5:30, 5:30 la majo te tai la baba morning ena time te ahise. Ahi kena 3000 tu dise, gari bhara kuribi koina. Etu piche te 7 baji ena la line pale aro Benjamin ahi kena, tai galti hoise, tai ke maaf kuri dibi koi kena kandi kena ahi na poisa tu 10,000 di na mohan ke di na jaise. Mohan nalobo koisile, tai lobi, tai bishi galti kurise, tai ke maaf kuri dibi, aro etu tai la nam pra na poisa tu loi na treatment kuribi koi na mohan ke rakhi di na jaise. Acha, to apni khan sab itu tai pra itu kobo napai jaise, hoile bi tai la cousins khan pra aro tai pra bi moikhan ke janai dia toh date 8 toh hadsa hoise, hoile bi date 14 te hi CT scan khan kurile jaise koise. Aro etu CT scan kuribole ja piche te aro further details khan toh moikhan tai ke hudibo. Aro apni khan Dimapur CIHSR hospital te kineka punchise? Etu CT scan la report tu loi jai kene doctor ke dekhaisile, doctor pra etu emergency ase, emergency hoise, etu pra yate he jabo lage, yate he jaine treatment kuribo lage koine pataise. To apni khan CIHSR hospital te, referral hospital te punchia homoi doctor pra kineka apni khan ke ki koi kene apni khan utu piche te he FIR lodge kurise? Etu tu rape na murder, attempt to murder ase. Etu apni khan FIR kurise na kura nai koine moi khan ke hudise. To moi khan tu kura nai, inia koisile etu kuribo lage, FIR na kurile tu treatment tu na kuribo. Inia koa pra moi khan FIR kurise. Sabi, niyom hisab te hoile to etu eneka cases khan te to doctor khan to FIR lodge na kuria tak tahan etu treatment khan na kure. Etu nimite tahan ke FIR lodge kuribi koa piche te FIR lodge kurise. Khandan khan, family khan jania piche te hi etu maiki, 26 year old maiki to justice pabo lage koi kene Hornbill TV ke reach out kuria laga ase. To tai ke treatment loise. Treatment lua homoi doctors khan ki koise, moikhan piche te doctors khan ke bi kotha kuro hoile apni la buini pra health olop bhal hua, ICU te thaki ne health olop bhal hoi ja piche te tai jania tak tai la incident to kineka hoise koina apni khan ke narrate kurise. Tai koa tu tai ke itu rati te inika tai ke hat pra, "Didi, moi tu itu moi laga inia moi laga ghao tu bishi bikhai jaise." Tai itu rati te moi ke inia tai la hat khan pra, tai la hat pra khili kena moi ke inia kiba kuri dise na, hat pra choi dise. Itu pra tai ke moi tai la ghao tu sai dibi koina tai moi ke koa karne moi tai la ghao tu khuli na saisile pura khotom na, pura biya kuri dine thakise. Aro doctors khan pra apni khan ke ki koise? Oh, lati khan bi, lati pra na pathor pra ase. Etu tu hat ekla la naho hoise. Pathor na lati pra ase, inia mari dine na, tai la pet la saman khan tu inia biya kuri dise, inia koa ase. Alleged culprit la ghor pra ula time te, apni la buini alleged culprit la ghor pra ulai kene ghor ja time te kineka hoise? Tai bhat khai na ula time te tai la, tai ghor te jabo koina ja time te inika hoise. Inia hoi ja tu, buini tu inia nakuribi. Tai ke inia nakuribi, tai ke hat khan inia choi jabra, inia nakuribi, tai bikhai ase, koise, koise, koise. Hoile bi mana nai koise. To tai la bitor khan, itu internal organs khan bi damage hoi kena ase koise. Moikhan itu bi hudibo. Doctors khan pra tai la bitor khan bi biya hoi na ase koi ase. Piche te doctor statement lobo, hoile itia apni khan ke ki koise ekbar itu bi janai dibo. Hoi, ki tai la kidney aro kidney pra etu tai la pisap daba te join kura laga pipe tu etu bi bhangise, ena koa ase. Hoile bi etu pipe tu itya bi pa nai. To kile pitor la saman khan tu biya hoina aro khun khan biya hoina jama hoina thaka karne tai ke operation tu kurise. Kuri kene etu letera khan he phelai dina ase. Itya tu na tai bishi dukh te ase. To etu olop bhal hua piche te aro doctor khan para koa tu aro piche te he na etu tai la pisap la rusi aro tu bhangai dia la tu etu aro bisaribo, aro kuribo koa ase. To moikhan janibole mon thaka ekta hoile to manu bishi bi eneka rape victims khan bi thakia hoile bi unreported hoi kene bi jai jai. To moikhan apni ke hudibole mon thaka apni la bhabna to kine ase, apni la buini to injury to iman serious nahoile apni khan ke nakoi jabo nishina dikhe apni bi. Etu serious nahobole laga tu nohoi, serious hoboi. Etu pura tai la saman khan tu tai laga etu tu sob biya hoise na. Hoile bi first etu tai bi khobole boi. Ena hoa pra olop deri hoi ja pra tai bi bishi, bishi dukh pai jaise to. Etu karne tai koa tu koi jaise. First te tai koile tu moikhan bi jaldi sai lobole laga ase, hoile bi tai bi boi ena hoi ja pra na. To etu alleged culprit, apni tai la naam Benjamin koi thakishe. To etu alleged culprit to itya apni hunia hisab to kote ase? Tai, moikhan FIR rakha tu, rakhi dia piche te police khan pra arrest kurise koa ase. Police khan pra arrest kurine thana te rakhise, etu piche te. Itya tu sub jail te na kote ase, enia koi thakise, sub jail te ase koise. Sabi, itu kisa toh itu laga ase. Mohan la sister, 26 year old sister toh Peren district pra ina tai ke joborjosti kuri ja. Aro itu kobole, hunibole bi bishi biya ase. Hoile family members khan tu kile media te ulabole di ase koile toh tai la buini ke justice dibo lage koa nimite ase koishe. Tai khan pra itu koi dia hisab, tai la sister pra koa hisab hoile toh itu hat khan hoile bi bishi eneka gushai dishe koishe tai la private part te. Itu eklai nohoi, hoile bi doctors khan pra sai kene koa toh objects khan bi gushaishe niki, kile hoile hat gushibo napara ena khan hoile bi itu gushi kene organs khan hoile bi bishi biya ra damage kuri dia la ase koi kene ase. Aro tahan itya justice mangi ase, justice mangi thaka nishina Hornbill TV la side pra hoile bi itu apni khan ke bishi important khobor apni khan ke ani di ase. Aro mohan tai la buini bi itya ICU pra ulai ne itu surgical ward te ase koishe. Tai la buini ke toh mohan itya laga state te toh kotha kuribo naparibo. Hoile bi aji itu CIHSR laga medical superintendent Hornbill TV ke address kuribo. Itu tai la medical conditions, tai la health condition tu itya kineka ase, itu la upor te mohan itya kotha kuribo. Acha, lastly mohan apni ke hudibo mon thaka, apni apni la buini ke justice mangibole mon toh ekbar janai dibo. Itu saja dibo lage. Kile moi buini ekla ke nahobo. Aji moi buini ke kuri dia nisna, tai ke ekta saja toh ji hoile bi dibo lage. Nadile toh aji moi la buini lote kurua nisna, piche te aha din te kunba laga, apni laga bacha, apni la buini, apni la didi, itu khan ke hoile bi inia kuribo. Itu karne saja toh dibole lage, itu toh ase. Acha, apni la buini Benjamin la ghor ra ola time te kineka hoishe koa? Tai bhat khai na ola time te, ghor te jai jabo koina ja time te, tai la piche kuri na ahina inia kuri dia laga he ase. Aro ekbar, aro nai, moi bi najane hoile bi, buini pra koa hisab tu tahan bhat khai kene inia hoishe, inia koishe. To bhat khaishe na, to itu incident hua time te tai laga maiki bacha na alag manu thaka nai? Incident hua time te. Tai la maiki dik thaka nai ola, hoile bi tai la maiki pra tu koi ase, tai inia kuri thaka tu na, tai mota inia hua tu tai dikhishe, inia koi ase, moi lote koishe. Maiki bi, tai la wife bi dikhishe koishe itu incident toh. Moi ke koishe. Acha. Aro tai nijor bi confess kurishe? Hoi, tai bi galti hoishe, maaf kuribi, inia koishe, tai nijor para bi. Acha, alright. To tai pra yate janai dia hisab hoile tai la buini pra tai ke information dia tak aro tai alleged culprit ke kotha kura hisab hoile toh alleged culprit la wife bi itu incident hoi thaka toh bi dikhi kene ahine mafi bi mangishe na tai la husband la side pra na? Maiki toh maaf manga nai, mota he maaf mangishe. Hoile bi tai la maiki bi incident toh dikhishe koishe? Dikhishe koishe. Tai suku pra dikhishe koishe. To apni khan itu tai la maiki dikhia toh tai la maiki eku kura nai na, incident khotom hua piche te he dikhishe koishe? Itu tu moi bi najane. Inia hua time te dikhishe na kinia hoishe, itu tu najane. Hoile bi tai dikhishe, inia koishe. To kisa toh iman tak ase, aro itya alleged culprit toh sub jail te ase, tahan bi FIR lodge kuri dia nishina sub jail te ase. Hoile bi further eneka ki ki kuribo lage khan hoile bi kuri kene tai la buini justice pabo lage koina family sob la side pra tahan justice demand kuri ase. Mohan itya mohan laga sister laga health condition tu kineka ase, itu mohan doctor la side pra hoile bi janibo. Yes, the patient reported to us on the night of 16th of September, and she was in acute pain in the abdomen, and on investigation, we found out there was lots of pus collection in the right side kidney region and also injury in her private parts. And so she was quite septic at that point of time. And she has been here with us for last around a week or so. And now our doctors have been seeing round the clock. Presently, she is stable clinically, but because of the infection around the kidney, there is still, the condition is still not 100%. She still needs to recover quite a lot. Then there is injury to her right ureter, that also causes leakage of urine, which maybe when she recovers in next 2-3 months, that also will need repair once her acute condition settles down. Yes. All right, sir. So, can it be certain that she was raped, sir? The incident happened somewhere around 8th of September, and it was reported a week later to the hospital. So, after a week, it is difficult for us to directly say that any sexual assault happened. But looking at the injury that has happened, it does suggest that something of that nature might have happened. Etia karne iman hobo, Hornbill TV apni khan ke itu laga case upor updates ani thakibo, victim laga health updates khan hoibi ani thakibo, aro tahan justice mangi thaka nishina age din de kineka hoine jawole ase, itu la bi updates dibo. Etia karne iman, moi reporter Kehrese Nyokheho with camera person Joy Watch for Hornbill TV.